tai crand a chestyll mawreddog sy'n llawn hanes a thrysorau lu. Adeiladau sydd dal yma diolch i'r Ymddiriedolaeth Genedlaethol, y National Trust. Ond yn ystod y cyfnod clo, mae'r llefydd anhygoel yma wedi gorfod cau ei drysau a neb yn cael ymweld. Tan rwan, gan fod yr Ymddiriedolaeth wedi rhoi caniatâd arbennig i ni gan mynd i fewn i'r adeiladau tra bod nhw'n wag. Ac i fynd i bob twll a chornel i gael darganfod a rhyfeddu at eu cyfrinachau. Fi di Tudur Owen, a dwi'n dipyn o geek hanes. Ac Elinor Grey Williams ydw i, dwi'n bensau'r cadwriaethol a mae gen i ddipyn o obsesiwn efo hen adeiladau. Mi fyddwn ni'n mynd dan groen yr hanes a dod wyneb yn wyneb ar gorffennol, y da a'r drwg. Dyma stori'r Ymddiriedolaeth yng Nghymru, y tir, y tai a'r trysorau. O'n i'n mynd disgwyl hyn, mae yna lot yn mynd ymlaen yn fama. Yn y rhaglen yma, da ni yng nghanolbarth Cymru, yng Castell Powis, Caer Grymus, wedi ei adeiladu gan dywysog Cymreig. Oedd o'n gyrru neges clir i'r Saeson draw yn fyna ac i dywysogion Gwynedd draw yn fyna. Castell sy'n dangos ôl y brwydrau ffyrnig ddigwyddodd yma. 2 filwr yn ista na, efo'i bwy a saeth yn disgwyl. Ochr arall i'r twll? Ia, dyn oedd yn disgwyl ac yn pledu chdi efo bwy a saeth, os ydych chi'n mynd drwad. Cyn iddo ddod yn dŷ moethus i deulu cyfeithog. Mae o hefyd yn gartref i gasgliad o drysorau o'r India, canlyniad cyfnod creulon o orthrwm yma. Mae o'n rhoi ias lawr yng nghefn ni. Da ni ar y gororau, ardal sydd wedi cael ei ddisgrifio fel gwlad rhwng y gwledydd, a rhywle sydd â hanes cythryblus a deud y llia, achos draw yn fancw mae ffin Lloegr, a mae gweddill Cymru i gyd yn fanna. Ers canrifoedd felly, mae Castell Powis wedi bod mewn sawl ffordd reit yn ei chanol hi. Be sy'n hynod am Castell Powis ydy, da chi'n gweld yr holl hynna o'r hanes o fewn y walia. Mae mor gyffyrddiol, ac i mi fel pensaer, mae'n un hollol ddiddorol. Sut mae pob un teulu wedi gadael i marc ar y pensaerniaeth. Faint o beth da ni weld yn fan hyn sydd yn wreiddiol o'r castell gwreiddiol te, Elinor? Enghraifft oedd yma, mae gen ti myddonol mewn gwirionedd. Y groes na yma? Ia, felly be oedd yma rhywbeth wedi cael ei flocio mewn ac yn edrych fel ffennas bach ffansi wan, ond be oedd gen ti fan'na oedd 2 filwr yn ista na efo'i bwy a saeth yn disgwyl. Ochr arall i'r twll? Ia, dyn oedd yn disgwyl ac yn pledu chdi efo bwy a saeth os ydych chi'n mynd drwad. A dyn os ti gweld y marciadau bach yma yma, be ti'n meddwl di hynna? Graffiti. Wel, maen nhw'n edrych reit Dechrau graffiti ar gael ei ddal. Ond maen nhw reit fach dydy, so dwi'n meddwl na topia seithaf yn nhw. Ti'n meddwl? Pan oedd y milwr yn istaf yma, disgwyl rhywun wedi deitho fo'r y to. Hei, maen nhw ar ei ffordd, oedd yn istaf yma'n rhoi min ar y top i saeth, na yma'n disgwyl. Ac mi roedd angen min ar y seith yna, gan fod y milwyr gorfod amddiffyn y castell rhag gelynion o bob ochr. Mae'n hanes sy'n ein cludo ni nôl i'r canol oesoedd. Dwi yn gwybod pryd gafodd y castell gwreiddiol ei adeiladu, sef drost 700 mlynedd yn ôl yn y 3yd ganrif ar 10. A dwi hefyd yn gwybod gan bwy gafodd ei adeiladu, gan dywysog Cymreig o'r enw Gruffydd ap Gwenwynwyn. A dwi'n meddwl fy mod i'n gwybod pam ei fod o wedi adeiladu'r castell yn y lleoliad arbennig yma. Achos mi oedd o'n gyrru neges clir i'r Saeson yn fancw a thywysogion Gwynedd draw yn fancw. Fi ydy tywysog Powis. Hwn ydy fy nhiriogaeth i. Peidiwch â hyd yn oed meddwl am y peth. Mwyn i Gruffydd ddal ei dir yn y canolbarth fel tywysog Powis, roedd angen iddo fod yn gyfrwys a newid ei deyrngarwch rhwng y Saeson a thywysogion Gwynedd pan oedd o'n fanteisiol iddo. Yn y dyddiau cynnar, nath o ochri hefo'r Saeson. Ac o ganlyniad, yn 1274,
cafodd ei hel allan o Powys gan Llywelyn ein lliw olaf. Ond 3 mlynedd yn ddiweddarach, tro Llywelyn oedd hi i ildio, a gath Gruffydd ddod nôl fel tywysog Powys. Mae Dr Eirin Roberts o Brifysgol Bangor yn edmygu hen dywysogion Powys. Ydy o'n wir i ddeud fod tywysogion Powys yn llawer iawn gwell am osgoi ffrwgwd na tywysogion Môn a Gwynedd oedd yn greu o? Da ni'n licio ffigurau hanesyddol, rhamantaidd, rhai sy'n marw ar faes y gad neu'n aberthu hunan dros rhywbeth mwy yna uchelgais bersonol. Rhywun fel Llywelyn yn lliwola yn marw ar faes y gad. Ond wedyn, os da ni'n cymharu ffawd Llywelyn a'i benno'n cael i'w orymdeithio trwy Lundain a ffawd Gruffydd ap Gwenwynwyn yn marw'n 1286 yn ei wely yn ŵr digon cysurus i'w fyd yn marw yn i'w henaint. Pa un fysa well gynnwch chdi fod? Dyna ni. Mae un Gruffydd ap Gwenwynwyn mae o'n goroesi. Lawr yng Nghrombil y Castell dwi'n cwrdd a Sarah Johnson o'r ymddiredolaeth i weld darganfyddiad newydd sbon mewn selar lle di ymwelwyr ddim fel arfer yn cael dod. O, waw. Hwn di colapsio i gyd, do? Do. Be sgynna ni fyma ta, Sarah? Wel, da ni'n meddwl na hwn ydy lefel yr llawr o'r canolisoedd ac roedd na lifogydd ychydig o flynyddoedd yn ôl a ddaru'r llawr colapsio yn y canol, felly wrth i'r lawr disgyn, gawson ni hyd i'r twll ma fan hyn a da ni'n meddwl bod hwn yn rhan o'r castell yn wreiddiol o'r canolisoedd. A be oedd pwrpas y twll, felly, Sarah? Wel, da ni'n meddwl bod o'n rhan o'r gweithred i wneud efo'r drawbridge y castell. Pwysa yn mynd i lawr i fewn i'r twll mwyn codi'r bont ar ffrynt y castell i gael drws. Dyna, mewn ffordd, ydy gwaith cadwraethol ar unrhyw adeilad hanesyddol, de. Mae yna wastad wbath newydd, does, pam ti'n mynd i edrych fel detectif o gwmpas y lle o diddorol. Erbyn diwedd yr 11 ganrif ar 15, roedd grym y tywysogion yng Nghymru wedi diflannu, a'r tuduriaid yn teyrnasu. Gyda'r brwydro ar ben, roedd yn amser i droi'r hen gair yn gartref moethus i deulu'r Herberts. A fan hyn y buon nhw, am y 400 mlynedd nesaf. Edward Herbert oedd y cyntaf i berchnogi'r castell, a mi oedd o'n ffigwr blaenllaw. Roedd ei berthynas gyda'r tuduriaid yn agos, ac mi oedd o'n hynod o gyfoethog. Roedd y Herberts yn deulu dylanwadol, gyda ffrindiau pwysig yn llys Elizabeth y cyntaf. A lle gwell i'w diddannu nag yn yr oriel hir o didog yma. A prif bwrpas y galeri hir oedd dangos cyfoeth a moethusrwydd a da ni di cyrraedd y dyma'n statws ni. So ti'n cael y shifft na o fod yn gastell gwarchodol i fod yn blasty lle oedd pobl yn cael partis a dangos eu hunan, de. Chydig bach yn gystadleuo rhwng un plas a'r llall. Ond mewn amser, siawns, bu fysa'r lle yma wedi bod yn bach yn hen ffas ar un pryd. Mi nath o ddatblygu fod yn... Sa rhywun yn cerdded i'r fan hyn, deud, hyn yn bach yn 1550s. Un o drysorau mwyaf casgliad Powys yw'r llun bach twt sydd mewn stafell fach oddi ar y galeri hir. Mae o'n fath o lun arbennig sy'n cael ei adnabod fel miniature. Llun o berthynas agos i'r Herberts ydi o Iarll Sherbury. Dyn oedd yn pwysleisio just pa mor ddylanwadol oedd y teulu. Ar y pryd, roedd y lluniau miniature yma o celebs y cyfnod yn ffasiynol iawn. Felly, dychmygwch hwn fel llun fysa chi'n gael ar dudalan flaen Hello magazine. Mae nylder yn anhygoel yno fo. Llun sydd wedi cael ei wneud gan artist o'r enw Isaac Oliver yn 1613. Mae yna rei yn deud ei fod yn edrych yn drist. Dwi'n meddwl bod yn edrych yn drist, dwi'n meddwl bod yn edrych ar ben ei ddigon, sbiwch yno fo. Gorfod na'n hyderus, braf. Pa reswm sgynno fo i fod yn drist? Mae o werth ei ffortiwn, mae o yn ddyn arbennig iawn achos mae o yn filwr, mae o'n wleidydd. Mae yna lun ohono fo fan hyn ar yr achlysur. Ond o'n cael ei wneud yn farchog gan James y cynta. Mi oedd o yn gerddor. Mae'n debyg fod merched yn taflu hyn wrth ei draed. A mi oedd o yn nabod Elizabeth y cynta, y brenin James y cynta, a wedyn Charles y cynta. Felly mae o'n mynd â ni o un
cyfnod, y cyfnod Elisabethaidd i'r un nesa. Dyn fysa'n gallu cael ei ddisgrifio, swn i ddeud, fel yr Renaissance man gwreiddiol. Ne? Sgoffwch chi ar rywun? Na, ble arall ond. Sgan i mor tassels. Gyda'i gysylltiadau ar llysoedd brenhinol, mae'n saff deud bod yr Herberts wedi llwyddo cadarnhau ei statws ac roedd y teulu Renaissance yma angen palas Renaissance. William Herbert oedd y nesaf i etifeddu ac fe ath o gam ymhellach gyda'r cynllunio. Roedd o wir eisiau creu argraff. Wedi ysbrydoli gan 2 crand cyfandir Ewrop, yn ei gyfnod byr, nath William Herbert ychwanegu elfennau o bensaerniaeth baroc Ffrengig, fel y grisiau cantilever gyda'r peintiadau sy'n addurno'r waliau, a'r llyniau ar yn enfwd. Dyma ni yn stafell wely ora Castell Powis, a dyma diwedd taith greodd William Herbert yn y castell sy'n gyfres o stafelloedd moethus i gyd yn dilyn un o'r llall yn y ffasiwn newydd baroc Ffrengig. Pwrpas creu'r ystafell oedd i drio denu ymwiliad gan Brenin Charles yr Ail i Castell Powis i godi statws y castell. Ddaru William Herbert talu grocbris yn trio addurno'r stafell. Sbiwch arni, mae'n arbais y fanna efo enw'r brenin arni. Ond gweitha'r holl wariant ar yr ystafell, ddaru Brenin Charles rioed ymweld. Ond tra bod y teulu Herbert wrth ei boddau'n gwario pres, doedden nhw ddim mor hoff o gynilo, a phob un o deulu'r Herberts yn colli mwy o arian na'i ragfleunydd. I grynhoi, mi nathon nhw smonach o bethau, smonach llwyr o bethau, ond mi does i ar draws cymeriad aelod o'r teulu Herberts sydd yn ddiddorol iawn. I fod yn deg, mi ddaru hitha hefyd barhau y traddodiad teuluol o wneud smonach o bethau, ond swn i'n licio gwybod mwy amdani hi. Ei henw? Lady Mary Herbert. Sarah, deud wrthna ni am Mary. Wel, swn i'n dweud bod Mary'n andros o ddynas diddorol. Mae'n wedi ar gyfer hi oes hi, oherwydd oedd hi'n gyfoethog iawn. Fe roddodd hi arian ar yr farchnad stoc Ffrengig, felly dyna sut nath hi arian yn chwarae'r farchnad stoc. Ond nath bethau ddim mynd cweit fel oedd hi di obeithio. Nath o'n gweithio allan yn gret, sydd yn anffodus. Nath yr stoc cwympo gollodd i arian arno fo yn anffodus. A mi effeithiodd hyn ar gyfoeth y teulu i gyd. Do, roddodd o'i thad i wedyn i mewn dyled, oherwydd oedd o'n gorfod helpu i allan yn amlwg. Felly gafodd hynna effaith ar y teulu am flynyddoedd i ddilyn wedyn. A Mary sy'n sbio lawr ni yn fyna? Ia, felly mae hi fyny fan hyn yn yn enfwd yn cael ei portreadu fel duwies doethineb, Minerva. Mae hynna reit ironic, swn i'n dweud. Waw, sgwni oedd yna ddim cwilydd o gwbl nag oes felly. Aeth cyfran fawr o gyfoeth y teulu i dalu am yr ardd eidalaidd a ddylunwyd gan William Wilde, un o gynllunwyr gerddi mwyaf enwog a drud y cyfnod. Un o nodweddion trawiadol yr ardd ydy'r coed Owen enfawr sy'n llifo ar draws y terasau. Yn goed bach taclus yn wreiddiol, mi dyfon hwn enfawr pan ddoth hi'n ffasiwn i adael i goed dyfu'n wyllt, ond ers oes Victoria, maen nhw'n cael eu tocio eto. Mae'r hanesydd garddio Gwynedd Roberts wrth ei fodd efo nhw. O, mae'r rhain yma ers 3 mlynedd o mwy, ond beth sydd am y goeden Owen ydy mae'n cael ei thrin yn hawdd, mae'n drwchus, ond hefyd mae'n goroesi'n gia ni ar ôl cael ei thrin, a felly dyna'r prif reswm iddyn nhw ddefnyddio coed Owen. Felly ar y dechrau, sa'n nhw wedi bod yn, dwi'n dychmygu, yn fatha conical ac yn grwn ac yn ddel, lle? Bydda sti fychan iawn ac yn hawdd i'w trin, dydy o'n blesio dringo fyny ystol, 20 troedfedd yn mwy na di, drio trin gwrych Owen na di sti, ond mae'n yn her ag y sialens i dorri hyn, dydy. A cyn fod sôn am dŵl sgarddio mecanyddol, dim ond un ffordd oedd na i'w torri. Gwynedd, dwi wedi gweld llun o bobl yn torri'r coed Owen ma efo un o hein a un o hein. Wel ia, mae gen ti 7,000 o fetra sgwar o wrych yma, de? Ia. A mae goddom yn cymryd 2 ddyn, 3 mis i torri nhw. Be, rwan mae'n gymryd hynny? Yndi. Efo peirianna modern, ti? Yndi, efo craen a'r peirianna modern yma, yndi. Reit, dwi am roi cynnig arni.
ond yn y ffordd draddodiadol. Yn bod lle gychwyn. Ti dwi'n mae twllus i dir. Sgyn ti beth i wneud dros yr dyddiau nesaf yma? Ti'n amser swper, dwi? O, dwi wedi gwneud twll yn o, dwi'n meddwl. So syniad gwell, de? Dwi wedi cael syniad gwell, de, Gwynedd? Ie. So chdi ddim di topa, de, efo'r half, de? A di'n swingio fi ar hyd y beth, da? Sa'n ni miliad yn neud o? Hwna'n syniad da. Da, di gorffan erbyn heno. Ti'n gael wyl ni fi? Diolch ti. Well rhoi gorau dwi'n meddwl. Mor brydferth oedd y gerddi, roedd sefyllfa ariannol y teulu Herbert yn dweud stori arall. Mwyn cadw ei gafal ar ei statws a'i cyfoeth, fe unodd yr Herberts a theulu arall. Cam byddai'n cychwyn cyfnod tywyll iawn yn hanes Castell Powis. Da ni yng Castell Powis, caer adeiladwyd yn y canol oesoedd a ddaeth yn gartref moethus i'r teulu Herbert. Erbyn canol y 19fed ganrif, roedd teulu'r Herberts wedi fwy neu lai rhedeg allan o bres, a mi oedd y lle yma mewn peryg o fynd a'i ben iddo, felly oedd rhaid wneud rhywbeth yn gyflym. A be wnaethon nhw oedd dechrau chwilio am ŵr cyfoethog i'w merch Henrietta. Ac un dyddiau caru ar-lein, pa ffordd well i ddal llygad un ifanc cefnog nac i gomisiynu un o arlunwyr gorau'r wlad, Joshua Reynolds, i'w darlunio. Mae'r artist Ellery Mills wedi hudo gan y portread. Ar unwaith mae'n cael ei dyrchafu i ryw fath o elit. A bwriad y teulu ydy cyflwyno hi'r byd fel darpar wraig i rywun hynod arbennig, ariannog. Ariannog. Felly, mi roedd y portread yma wedi cael ei gomisiynu mwyn denu sylw. Tre gwerthu hi mewn ffordd. Y bechgyn ifanc gorau'r cyfnod. A dyma'r ddarparwr llwyddiannus, Mr Edward Clive. Roedd yn etifedd un o deuluodd mwyaf cyfoethog y byd. Ond, tra fod yr Herberts yn hen deulu cyfoethog, pres newydd oedd pres Mr Clive. Fe briododd y cwpl ifanc yn 1784, uniad, a gychwynodd gyfnod tywyll yn hanes Powys. Tad yng nghyfraith newydd Henrietta oedd Robert Clive, neu Clive o'r India, un o ffigurau hanesyddol mwyaf dadleuol ein oes. Fel asiant i'r East India Company, gosododd Robert Clive y sylfaen i'r Raj Prydeinig, a fo arweiniodd byddin yr East India Company i gipio tir a thrysorau mewn brwydrau gweidlyd yn ardal Bengal pan laddwyd miloedd o'r brodorion. Ar ôl priodi Henrietta, fe ddaeth Edward yn iarll cyntaf Powys. Fe ddilynodd ei dad i'r India a dod yn lywodraethwr Madras. Oedd o'n deg i ddeud fod Edward yn ddyn llwyddiannus fel ei dad? Wel, mewn ffordd, ond i fod yn onest, byw ar enw i dad oedd o. Heb i dad, fysa o heb di bod yn yr un sefyllfa, yr un mor pwysig, felly. Who you know ydi bob dim, ynddo? Mae'r amgueddfa Clive yng Castell Powys yn arddangos rhai o'r darnau nath Robert ac Edward Clive ddod yn ôl o'r Indiau, ac maen nhw wirioneddol yn frawychus. Gwely ydi o. Oedd yn berchan i rywun o'r enw Shiraz al-Dula. Mi nath Robert Clive frwydro yn erbyn Shiraz al-Dula, i ladd o, ennill y frwydr, a dod ar gwely yma yn ôl efo fo fel trysor. Mae o'n rhoi ias lawr yng nghefn mi. Oedd y dyn yma yn ymladd i gwmni preifat, cofiwch. A wedyn mae hwn, y darn yma, wel, mae'n rhoi croen gwydd mi, mae'n neud i'r blew sefyll i fyny ar yng ngwddw fi a bob man, achos mi gafodd hwn i gymryd oddi ar gorsedd, brydferth, aur, arweinydd o'r enw Tipu Sultan. Mae o yn mor arwyddocâl achos mae o'n ben teigr sy'n wbath sanctaidd yn India. A mi roddwyd hwn i Henrietta
Just fel anrheg. Fel fysa chi'n cael clus lysa yn duty free a roed o'i gwraig ffrind. Mae'r sgwrs diweddar am gael gwarad o gerfluniau cymeriadau fel Robert Clive yn hollti barn. Oes na le felly i'r ymddiriedolaeth warchod y casgliad o greiriau o gyfnod y raj sydd yng Castell Powis? Y balans ydy bod pethau yn cael ei arddangos ond ddim yn cael ei dathlu am hynny, ynddo? Dyna ni, da ni'n isio dathlu'r pethau, da ni'n mynd dathlu Robert Clive a'i deulu, ond mae o rhywbeth da ni isio trafod ac dall mwy amdano fo. Erbyn yr 18fed ganrif, George Charles Herbert, pedwerydd iarll Powys, a'i wraig Lady Violet oedd yn gofalu am y castell. Gyda chymorth byddin o weision. Mae'r hanesydd lleol Dewi Roberts wedi ymchwilio i fywydau'r pobl lleol oedd yn gweithio yma. Mi fodd yr morwynion ddim yn anarferol oedd yn weithio 1 awr ar 15, codi am 5, 6 bob bore, gweithio tan 10, hanner 10, bob diwrnod. Ac oedd y staff yma o ran gwaith, ni'n sôn am weithwyr, yn enwedig merched yn gweithio, oedden nhw'n gofod cario dŵr bob diwrnod i gael bath, i'r bobl mewnol cael bath. Cario dŵr mewn bwcedi fyny 6 set o stepiau. Y troedwyr, y footsmen, ddim yn arferol i 19 milltir, bod nhw'n cerdded 19 milltir mewn diwrnod. Mewn diwrnod? Ti mewn y ti? Waw. Yna 59 o stafelloedd yma yn Castell Powis. A mi fysa rhaid i hynny cael ei glynhau, yn ddyddio, y potiau PP fel petai, chamber pots. Doedd na ddim pas yn beth a toiledau a dechrau'r 20eg ganrif. Oedden nhw'n gofio cael ei gwagio 4 gwaith y dydd yn aml iawn o'r stafelloedd gwely y bobl yma. Y chambermaids oedd yna hynna, bob dydd. Fyny a lawr, fyny a lawr, fyny a lawr. Pan fu farw George yn 90 mlwydd oed yn 1952, fe roddodd y castell i'r ymddiriedolaeth genedlaethol. Dwi'n reit hapus bod fi wedi dod i ddallt hanes Castell y Well hefyd. Hynny yw, mae yna hanes hyll. Be sy'n bwysig dwi'n meddwl ydy bod fi fel yr ymwelydd dyddiau yma yn cael yn arfogi i fedru dysgu am y pethau yma, de. Be amdano chdi? Dwi jyst i cael gymaint o fwynhad yn darganfod stori'r adeilad, fel mae'r adeilad i ddatblygu, a'r drama sydd wedi bod o'i gwmpas o, ac yn fwy na dim y bobl a'r cymeriadau. A dwi wedi bod yn crwydro tŷ jyst yn dychmygu nhw gerdded fan hyn, sut leisiodd gynnu nhw, sut bobl iddyn nhw go iawn. Dwi'n meddwl bod yna un plas neu castell ym Mhrydain i gyd sydd heb i hanes. Ia, mae'r ffaith yn bod ni yma yn fraint, dwi'n meddwl, a mae hwnnw'n rhywbeth positif iawn, a mae'r ffaith bod rhywun yn cael dod yma i gymryd unrhyw beth isio allan o'r profiad. Mae perchnogion Castell Powis yn sicr wedi chwarae eu rhan yn hanes Cymru ers y canol oesoedd. Maen nhw hefyd wedi chwarae'r rhan yn hanes dadleuol sefydlu'r Ymerodraeth Brydeinig yn yr India. A falla mae'r sialens fwyaf rwan fydd ail-ddehongli'r hanes tywyll mae'r casgliad Clive yn ei gynrychioli tra'n gwarchod dyfodol y castell arbennig hwn.